Раҫҫей халӑх артисчӗ, классика балечӗн патшалӑх академи театрӗн пултарулӑх ертӳҫи Наталья Касаткина хӑйӗн ушкӑнӗпе Шупашкара ҫитрӗ. Пултаруллӑ балерина ташӑҫ пулма ӗмӗтленекен, кунсерен тар тӑкса ҫак ӗҫре тӑрӑшакан ачасемпе тӗл пулчӗ, ӑсталӑх класӗ ирттерчӗ. Искусство академийӗнче пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем хӑйсен савӑнӑҫне пытармарӗҫ. Наталья Касаткинапа тӗл пулни, унпа хутшӑнни чылай ачашӑн пысӑк чыс. Унӑн пултарулӑхне, ятне Раҫҫейре ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те пӗлеҫҫӗ-ҫке. Наталья Дмитриевна хӑй ӗҫре усӑ куракан вӑрттӑнлӑхсемпе те паллаштарчӗ. Усӑллӑ сӗнӳсем те пачӗ. Хӑҫан ташлама пуҫланӑ, мӗн хавхалантарнӑ ҫак профессие суйлама, театрта ӗҫленӗ май мӗнле йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Самантпа усӑ курса пӗтӗмпех тӗпчеме тӑрӑшрӗҫ ҫамрӑк ташӑҫӑсем. Ҫак тӗлпулу ачасене малалла та тӑрӑшса ӗҫлеме, хӑйсен тӗллев патне ҫирӗп утма хавхалантарчӗ.